Ini aku mau unboxing paket. Nah, Paket apa itu? nggak tahu. Paket buat mami ya? Ayo coba. Wah, Apa itu? nggak tahu. Buka dong, buka. Bentar, mana bunyinya? Itu Bapak SH. Bang SH. Lihat ke kamera Bambang SH. Bang Esak. Lihat ya. Waduh, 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 waduh. Waduh. Bantuin mami, bantuin mami. Wow, apa itu? Bang Esak, Asia. Oh, siap. Satu lagi apa ini? Satu lagi. Waduh. Madep sini dong. Oh. Gimana bukanya? Kok Wah, apa itu? Hadiah. Apa itu? Taruh di sini, taruh di sini. lagi. Apa itu? Ini kompornya. Kompor. Sekarang buka. Ayo. Apa itu? Waduh. Wow. Wow. Oh, apa ini? Ini cetakan martabak Mini. mini. Martabak. Martabak mini. Suka jajan martabak. Lihat sini dong. Kamu kayak yang satu lagi. Iya guys. Gimana? Saya cuma buka ini. Sekarang yang ini. Ah, masak tang. Dah. Awas tangannya, aduh. Tangan dikusik. Apa itu? Empat baju. Buat bikin apa? Ah, Buat bikin kue. kue putih. Kue putih.